Om Swastiastu. Titiang angganin pamargi upacara yadnya ring paibon ring griya nguningayang. Yadnya puniki karerincikan saking dumun sampun. Sakéwanten sinareng sami para dadia, dadia titiang wantah tangkas sempat. Ritatkala ngamargiang paruman jagi pacang nyanggra yadnya puniki sampun sagilik-sagilik sabayang taksi. Nah, uningayang titiang akidik indik pamargin paibon puniki. Paibon puniki mawasta paibon dén griya pratisentana Ki Mantri Pupuan. Sakéwanten wit paibon puniki mamargi, boya sing kén tegak wayah nénten. Wantah punika para panglingsir dumun ngrereh genah sané patut tur maning sané suci. Nah, mawinan iriki titiang ring pura paibon titiang puniki wénten palinggih sané kamawasta Gedong Hyang Api, minabda manut tetutur pinaka para lelingsir dumun, ritatkala ngrereh genah tegak pura puniki irika wénten cihna suar utawi cihna api punika iriki patut kamargiang tegak pura paibon puniki. Ring Tumpek Wayang puniki irika jagi kamargiang upacara pecaruan lan pasupati pralingga. Nah, pecaruan kamargiang manut pinekan Ida Pedanda Yajamana, titiang ngamarginin upacara taur manca sanak agung punika sampun taler kamargiang pasupati pralingga, pamlasbat lan siosana. Para santana maja kaya-kaya mangkana. Santana manusa pada marikanang. Paibon dén griya kaya mangkana. Wang sinengguh serajan tuduhan. Iya, iya, titi sira dalem Sidakarya tumedun marikanang prayangan. Ri prayangan nyuda mana yadnya teker maki. Lamakana sida paripurna ikang yadnya. Namestu jagat ditai. Nah, nepek ring galé buda, wagi klau ring galé sané mangkin, kamargiang puncak acara karya puniki kapuput olih Ida Pedanda Yajamana utawi Ida Pedanda Gedé Griya Tembau lan Ida Pedanda Buda ring Wanasari sampun mamargi taler, tur maning sampun puput taler antuk penandatanganan prasasti saking Bapak Bupati lan saking Ida Yajamana taler ring Pedanda Griya Gedé Tembau, wénten taler ring titiang madué ketua, Maha Semaya Ki Mantri Putuan, taler sampun ngrindatanganin prasasti karya titiang. Nah, jani beneh Ida Dalem, Ida karya beli kelawan cai lah. Mapan sira Dalem sida karya pinaka angamet karya-karya antuk kendak lingga makaya mangkana. Lamakana pratisentana Siwa Ki Mantri Tutuan. Labda karya sida ayu-ayu dirga sisa. Labda karya sida sidana. Om Sumya Tatas Nama Soham Kasidan Nama Soham Om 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 Nama. Lah, lah, kira-kira kena. Mapan ayam kata, karena dening perwakil. Oh! Sarwa kukusana pedang akan ngalih panggi. Manira saking Keling ring Purwa Desa Ungguan. Ulun utusan nira Hyang Hyanging Betara Iswara. busana sarwa ireng purnanika. Saking Madiling, ring Madya Désa, utusan sira Hyang Hyang Betara. Apa sira kayanya wus karena dene Ira Betara Siwa. Mapan sira Dalem Sidakarya wus angamikang karya paibon dén griya kaya mangkana. Lamakana sida paripurna nama sajagat saya. Mapan karena kardén ira. Karya makebat daun mangun ayu. Makianang panyenuk. Tanggal 8, tiang jagi ngamargiang pamuput karya makebat daun, mangun ayu, lan nyenuk. Irika sapisanan jagi pacang ngamargiang panyineban nuek bagia pula kerti lan ngeseng ngenep punika. Nah, antuk punika sinareng sami para panyanggra, undangan oleman para prategak, para manggala sareng sami, jero mangku sinareng sami sampun prasida nyarengin nyanggra karyan titiang puniki, titiang ngangganin karya puniki, tur mani ngangganin krama dadi sinareng sami, nénten lali ngaturang suksmaning manah, wantah sangkaning iratu para panyanggra sareng sami, yadnyan titiang prasida puput sidakarya sida sidarédon, dumugi ja sinareng sami titiang krama dadi lan para panyanggra sinareng sami prasida kapaica karahajengan. Inggih, wantah punika titiang prasida matur, kirang langkung minabda atur titiang ngangganin krama dadi, titiang ngaturang nunas pangampura banget. Sineb titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om. Suksma aturang titiang.